Makwe upfi ni lindela dzimbudzi phathi inwi nga itela tshifuwo kha vha ḓe ndi vha beiḽe vho makuya nyama yavho pfutseke na sumbedza uri tshelede vha na vha na tshelede vho makuya vhone kha vha ḓe ri vha itele tshelede buto buto baby makuya uri na tshelede upfa vho mala a khou ita munyanya gai gai he makuya ri fande munyanya waṋu na amba na vho Easy Mulaudzi ri vhudzise uri munyanya waṋu ndi vhugai he makuya ndi songo ndo phera power man ndo phera power man ndo phera power makuya ndo phera power u ndi pherisa power man u ndi pherisa power man vha bvise hezwiḽa zwitshinzhi zwavho zwine vha khou zwi vhala vha mbudza uri vha khou vhala vhugai eh? Vha khou vhala vhugai na Mr Doritos Doritos ndi Doritos izwi 200 rand hedzi.